зи чӀал, вун зи мез, луькӀуьн, дамах я, зи диб я вун, эдеб, руьгьдин булах я, зи тур я вун, зи къалхан, зи нефес я, зи гъалибвал, зи кӀанивал, гьевес я. Яраб, яраб зи чӀал рекьида, зи несилдин мецел вун рекьида. Ваъ, ваъ, зи чӀал, вун рекьидач. Халкь амай кьван, чи дидейрин лайлайрин сес гумай кьван. Дегь заманрин адалатар гумукьай, михьи намус, чӀехи садвал лезги чӀал, фикир хвейи, акьул дерин, бубайрин гьуьрмет къатур, баркаллувал хвейи чӀал. Халкьдин миллет хуьн патал кьилин шартӀ чӀал я. ЧӀал, гаф чаз шумуд йисарилай, шумуд несилри зегьмет чӀугуна тунвай багьа имарат я. Чи чӀал, иер, инсанрин жуьреба-жуьре гьиссер вири патарихъай къалуриз жедай алакьун авай чӀал я. ЧӀал чи халкьдин дамах ва тарих я. ЧӀал хуьн чи виридан буржи я. Чи чӀалакай, чи чӀалан гуьзелвиликай шаирри гзаф романар, шиирар, поэмаяр кхьенва ва кхьинни ийизва. Азиз тир балаяр, азиз тир мугьманар, къе чи мектебдиз квехъ галаз гуьруьшмиш хьун патал райондин яратмишдай интеллигенциядин векилар, шаирар атанва. Куьне абурухъ яб акала. Шаиррин ихтилатрикай менфят къачу ва эхирдай куь суаларни це. Гила чна куьн чи мярекатдин иштиракчийрихъ ва мугьманрихъ галаз танишарда. Саидгьасанов Сажидин Саиджамалович, шаир, Россиядин Федерациядин журналистрин союздин член. Камилов Абидин Саидович, шаир, Куьредин хабарар газетдин редактордин заместитель, Россиядин Федерациядин журналистрин союздин член. Шихнебиев Нажмудин Кадиевич, шаир, муаллим. Дадашев Рамазан Гьажимугьаммедович, муаллим, шаир. Ибрагьимхалилова Соня Керимовна, чи школадин муаллим, шаир. Межидова Марина Абдулловна, райондин информационно-методический центрдин гъвечӀи классрин муаллимрин методист. ЧӀехи вацӀу вири вичин жалгъаяр, гъвечӀи вацӀни булах гъида фикирдиз. Вуч гаф ава, вири вичин бубаяр вичин тӀварцӀел машгьурзавай шаирдиз. Сажидин муаллим, сифте гьа суал квез гуз кӀанзава. Чаз виридаз чизва, 21 лагьай февраль вири дуьньядин дидедин чӀаларин югъ я. Чи райондин кьил Нариман Шамсудиновича чӀал хуьн ва ам виниз хкажуниз еке фикир гузва. Элкъвей столар ва конференцияр кьиле тухузва. Лезги чӀалалди акъатзавай газетар ва журналар кхьиниз иллаки кьетӀен фикир гузва. Чнани чи хайи чӀалан назиквал, гуьзелвал, къудратлувал акьалтзавай несилрал агакьаруналди чӀехи зегьмет чӀугвазва. Сажидин муаллим, ихьтин са суал ава квез гуда. ЧӀал гьикӀ аквазва квез? Чи чӀалан гележег гьикӀ жезва? Ва чи чӀал хуьн паталди чи аялри чаз гьихьтин рекьер, меслятар къалуриз жеда квелай? Чухсагъул, суал гунай. Лап алай девирда, иллаки алай девирда, вири девирда чаз герек къвезвай суал я жуван дидедин чӀал. Дидедин чӀал некӀедик кваз атайди хьиз, гьам жуван къвердавай гегьеншарна, артухарна кӀанда. ГьикӀ артухарна? Дидед чӀалал рахана кӀанда. Эгер ваз ви дидедин чӀал хъсандиз чизватӀа, вавай амай къецепатан уьлквейрин, урус чӀалар, масабур чириз регьят я. И кӀвалах чаз газетрани аквазва, еке тир къалабулух къачунва, чӀал квахьзава, чӀалахъ чи маса гафар ква, гьар жуьредин ихтилатар-суьгьбетар ава, за умудзава, чӀал са чӀавузни квахьдай туш. ЧӀал сад урус чӀалалди рахана, садаз лезги чӀал чидач лагьаналди, чӀал квахьдай туш. Гьелбетда, чи виридан буржи я. Гьа чӀал аватӀа течирда чириз, гъавурда чирда, гъавурда тун. Адан къецелайни ина гила и йикъара жедайди я чӀалаз талукьарнавай. Гьам ООН-дални эцигнавай месэла я, гъвечӀи чӀалар, гьабуруз фикир гана, гьабур девлетлу авун патахъай. Вучиз лагьайтӀа чӀехи чӀалар авайбуру эцигмишзава, гужуналди чпин гафар твазва, чпин къайдаяр твазва, и кӀвалах тахьун паталди чна гьар йисуз и чӀалаз талукьарнавай Нариман Шамсудинович кьиле аваз, еке тир мярекатар тухузва, журналар акъудзава, газетриз материалар гузва. Амма исятда еке тӀвал алай месэла вуч я лагьайтӀа, чи лезги халкь баркаллу халкь яз, дуьньядиз машгьур я. Са лезгинка кьуьлуьнал ваъ. Лезгийрикай аватӀа Турцияда аватӀани, Америкада аватӀани зурба ксар хкатзава. Лезгийрихъ ихьтин алакьунар аваз акурла, къастуналди чи еке тир лезги халкь кьве патал пайнава. Чи азиз тир Самур вацӀукай гапур вацӀ авунва. И кӀвалахди вуч арадал гъана лагьана хьайитӀа, квез аквазва са гъвечӀи хьтин аялди гьа Къубада, Къуба пата, аватӀада, гьихьтин вычислительный абур гайила, азербайжанец кхьизватӀа абуру. Чи халичаяр, гамар, хранва акьван вири азербайжанецар кхьизва. Гила вуч хьанва лагьана хьайитӀа, Къуба пата авай лезгийриз я илим хьанач, я бегьем тарс гудай муаллим хьанач, я рахаз жезвач. Чибур абуруз бас лугьузвай, чӀуру лезгияр лугьузвай. Им вучиз лагьайтӀа, чун рахадай къайдада рахазвач. Себеб вуч я лагьана хьайитӀа, чи Советрин гьукумат арадал атанмазди, чухсагъул лугьузва Ленинан, Сталинан партиядиз, Советрин гьукуматдиз, чун халкь яз сямишна, чахъ алимар, чахъ муаллимар, чахъ школаяр, библиотекаяр, радиояр, ихьтин телевиденияр ава, гьайиф хьи, а пата авач. Гила гьабур лугьузва, мишар галай гафар гила. Яшамиш лугьумир, а яша лагь. Башламишмир лугьумир лугьуз хьи, эгечӀа. Гьелбетда, чун, заз лугьун лугьузва, Фейсбукда бязиярда къал алайдахъ къал рахазва, муькуьдахъ меслятдалди, бес зи къад 85 йисуз атанвай зун, дидед чӀалалди 85 йисан къене рахазвай чӀалакай, гила за абур гьикӀ хкудда? Абуру кӀанди кхьихьа, кӀанди кхьимир. Завай кӀанда лугьуз жедач, вучиз лагьайтӀа, гьабуруз лагьана хьи, гьуьрметлу ксар, чаз жезвай кьван а гафар тӀимил ишлемишда. Къал авуна, чуьруьк авуна. Ина словарриз еке тир къимет гана Нариман Шамсудиновича цӀийиз акъатнавай словарар. Хъсан словарь я. Лап лазим словарь я. Гьайиф хьи, гьана нугъатар нугъат яз къалурнатӀа, ада къимет авачир. Гьа кардалди бязибур бейкеф жезва. ГьакӀ бейкеф хьана кӀандач. Чун Куьре патан лезгияр, гуьнейский диалект хкянавайди я. Чи лезги чӀал арадал гъидай арада Ахцегьви, Кьурагьви ва маса Гаджибековарни абур санал меслят хьана, гуьнейский диалект литературный яз кьунва. Гьелбетда, чна литературный чӀалалди фена лугьузватӀа, чи СтӀал патара шана лугьуда. Ну, им сад-кьве гаф акьван зурба кӀвалах туш. ГьакӀ хьайила атӀабуруз кӀанзава Къуба патаз чеб хьиз рахана, чаз кӀанзава чун хьиз рахана. Ну, абур, нагагь лагьана чаз Аллагьдин патай кьисмет хьана, кьве патавай лезгиярни сад хьана хьайитӀа, ам яваш-явашди алимри дуьз чӀалал хкида гила. За гила и гъвечӀи аялривай ийизвай тӀалабун гьам я. ГъвечӀи аялар садни туш. Макаренкодин патав фена са дишегьлидин хабар кьуна. Бес заз аял хьанва. Ам гьи чӀавалай тербияламишда? Гьикьван вахт хьана лагьана. Са базар къар, са базар къарив геж хьана лагьана. ГьакӀ хьайила аялриз за гзаф вахтунда тикрарзавайди я. Лезги чӀалалди кхьидай кьве тахьай гьарфар чир жезвач. Заз акуна студентар хтанва. Муаллимвилерни куьтягьна хквезва, кьуярни кьуяр кхьиз чизвач. Вучиз чизвач лагьайтӀа, за и мисал са мудра тикрар авурди я. Куьне дишегьлийри или эркекри цлар сувагъардайла къачун са къуз бакӀ гадарна хьайитӀа, гьа кьурушар кӀиди я. Эгер гьа цлар кьурайла гьанал къван гьалтур гуьлле ягъайтӀани, гадар жеда. Вучиз лагьайтӀа, аялрин мефт тазазвай вахтунда вири кьабулзавайди я. Уже аялриз гьа кьуяр, кӀуяр, и кьве тагъан гьарфар кьуд лагьай классдиз акъатайла чизвачтӀа, чиз жедай туш. Зун алахъайди таблица умножения, 7-6, 8-6, заз къен чир жезва, 10 сеферда алахъна жезвач, 9-6 81, заз чида. АтӀам чир жезва, вучиз лагьайтӀа и чирайди кьиле амукьзавач. О, та тазазмаз мефт, исятда абуру компьютеррал аквазва, и телефонар гвайбур, чӀехибурулай гьабуру хъсан гъваз, вучиз? Абуру мефт податливый я. Абуру фад кьабулзава, гьакӀ хьайила, эгер чна чи гъвечӀи аялриз лезги чӀалал михьивилел рахаз чирайтӀа, лезги чӀалалди махар хъийиз, шиирар кхьиз чирайтӀа, рассказар кхьиз чирайтӀа, бес куь школада са хейлин мярекатар жезва. Ина виридалай гзаф авайди мярекатар. Вучиз куь аялрикай чи газетриз кхьида? Ана редактор заместитель ана, Абидин Камилова, эгер чӀур хьиз чкада гьада туькӀуьр хъийида, кхьиз вердиш я. Халкьдин арада машгьур жеда Расулдин Набиев, гьихьтин хъсан корреспондент я. Шикиларни яз, викуьнни постоянно ава. Гьа икӀ кхьидайбур авазва. Ну, са гъвечӀи гьитӀани макъала, а флан школада, флан юкъуз ихьтин мярекат хьана, мярекатдал и ксар, и ксар рахана, аферин, чухсагъул лагьана. Ви тӀвар гьана гьатзава. И школада шиирар кхьизвай аялар аватӀа, башламиша, гьикӀ хьайитӀани куь женавал ая, чавай жедай куьмекар гана, чна даже фейи йисуз, ишдикарда 80-далай виниз шиирар кхьизвай аялар школайра вири, чна брошюраяр акъудна, аялди шикил, аялди шиир, школани, цветной, хъсан кьелечӀбур ятӀани, цветной обложкаяр авуна, бес са бахт тушни аялриз гъиле гьатун кӀвалах. Инани кхьизвай тир, ну гьайиф хьи, ина къачур кас хьанач, я за генани тӀалабзава квевай, и аялриз ширинра. Эгер муаллимди кьилна, Эй, Сулейман, жемир верем, ам вухьиз кӀаначни керем, Аллагь патал ваз са къелем, кхьидай дафтар хьаначни лагьайла, аял гьадалайни хъсан лугьузва. Аялди, муаллимди, ана кӀел кас, ана, ана лагьайла, ада чир жедач, чна аялриз кӀанарна кӀанда. Вучиз лагьайтӀа, и аялрикай пака чи чӀехибур жезва. Пака гьабуру лугьузва хьи, аферин, чухсагъул, хъсан тарс гайи муаллим рикӀел хкведа, авани хивда са хъсан муаллим авайди я, народный муаллим тӀвар ганвайди я. Вири тарсар гайи са еке итимри кӀватӀна, авундахъ встреча къаршиламишзава. ГьакӀ хьайила, аялар, муаллимар куь кьвед лагьай диде-бубаяр я. Гьабуруз гьуьрмет ая. Гьикьван гьуьрмет куьне авуртӀа, гьа муаллимри чпихъ авай чирвилер вири квез гуда, квехъ агалкьунар хьуй. Сажидин Саидгьасанов, «Хайи чӀал». Меци ширин, акьул дерин гьуьл я вун. Дустарив гуз вердиш, эрчӀи гъил я вун. Гьар меслятда, гьар межлисда кьил я вун. Женгералди намус михьиз хайи чӀал. Лезги чилин туьхуьн тийи рагъ я вун. Шарвилияр фидалудихъ дагъ я вун. Игит лезги халкь, амай кьван сагъ я вун. Сад Аллагьди чаз бахтунай гайи чӀал. Маса гана къачуз тежер затӀ я вун. Лап Къуръандин гунагь квачир хатӀ я вун. Чан хьиз, рикӀ хьиз, чахъ авай тек сад я вун. Лезги миллет, бахтлувилди гъайи чӀал. Мисал ава, кьве шейинал къведач тӀем кьуд девирдин. Абурукай са шей къизил я, муькуьдни гаф шаирдин. Чаз малум тирвал, алай йис мадни са кьетӀен вакъиадалди лишанлу жезва. Чи рикӀ алай шаир, чи лезгийрин бажарагълу шаир Етим Эминан 180 йис тамам жезва. Вичиз Етим Эминаз араб ва азербайжан чӀалар чидайтӀани, ада вичин шиирар халкь гъавурда кьадай лезги чӀалалди лугьудай. Чи райондин мектебра, чи аялрин бахчайра Етим Эминан мярекатар тухузва гзаф, гьабуру ачух тарсар тухузва. Абидин Саидович, чаз чизва, куьне неинки са шииратдин рекье зегьмет чӀугвазва, куь гьакӀа чи районда акъатзавай Куьредин хабарар газетдин редактордин заместительни я. Квевай вуч лугьуз жеда и суалдин гьакъиндай, куьне гьихьтин мярекатар тухузва, гьихьтин гьазурвилер аквазва? Чухсагъул. Алай йис гьакъикъатдани чи литературада, чи культурада кьетӀен лишанлуди я. Ина лагьайвал, алай йис райондин кьил Нариман Шамсудиновичан къарардалди Етим Эминан йис яз малумарнава. Гьам махсус программадалди исятда ина лагьайвал вири чкайра мярекатар тухузва, гьадан чӀалар, гьадан чӀалариз кхьенвай шиирар кӀелиз ва гьакӀни чун яратмишзавай инсанарни теклиф авур чкайриз физва, чи фикирар гузва. Заз вуч лугьуз кӀанзава жигьетдай, еке, неинки Етим Эмин са лезгийрин машгьур шаир, гьакӀ ам Дагъустандин поэзиядин бине эцигнавайбурукай сад я, классик лугьузвай ибуруз чпи гел тунвай тайин. Етим Эминан юбилейдиз талукьарна исятда чна лагьайвал программадин бинедаллаз ихьтин мярекатарни тухузва, шаиррин, гьадаз бахшна кхьенвай шииррин кӀватӀал акъудиз гьаман гъиле ава, Майрудин Бабаханов гъиле аваз, чи Куьредин ярар культура центрди гьанал группади кӀвалахар чна гъиле кьунва. Идахъ галаз сад хьиз конкурсар малумарзава, пуд конкурс тухузва. Етим Эминан чӀал хъсандиз кӀелна фасагьатдиз аялрин. Ва гьакӀни гьадаз бахшна кхьенвай ва гьада вичин шиирар кӀелна ихьтин конкурсарни кьиле фида. А конкурсдин абур чна йикъара гуда газетдиз, ихьтин шартӀар гьихьтинбур ятӀа. Гьелбетда, Етим Эмин вич кьисмет ахьтин бахтсуз хьанатӀани, гьадалай зурба бахт авай инсан авач. Куьз лагьайтӀа, ам вичин девирдин ягь-намус яз хьана. Гьа девирда ада кхьенвай чӀалар исятдани квез аквазва, гьикьван и вахтунин девирдин кьадарбур ятӀани. А дуьнья гур, гьа гур, гьахьтин шиирар аквазва. Ахпа чна исятда кьилди лагьай чи райондин газетдин ихтилатни кватзава. Гьана им хьайи мярекатрикай гьа шиирни гузва чна, амма абуруз чешне жеда, телевидениедай гузва мукьвал-мукьвал, ая шиирар кӀелзавай, гьелбетда, лап хъсан кӀвалах я. И мукьвара зун куь школадин муаллим, шаир Сани Ибрагьим Халиловди тухвай мярекатни заз гзаф бегенмиш хьана, чухсагъул вири аялризни, муаллимдизни. Хвена кӀанзава чна, Етим Эмин чаз виридаз илгьамдин дагъ я, куьтягь тежед. Амма я гарар гвай, я марфар гвай тухуз жезвай туш. Чна вири гьадал бинеламиш хьана, бинедилай эгечӀна вирида гьадалай чешне къачуз, гьадан рехъ давамариз алахъзава. Зазни, гьелбетда, гьадахъ, и темадиз, Етим Эминаз, аял чӀумал гьеле школада кӀелзамаз ихьтин еке майилар ава, за ругуд лагьай, ирид лагьай классда, яваш-яваш жедай шиирар кхьизвай тир. Гьаким Къурбан муаллим зи гуьгъуьна гьада вилик муаллимни хьана заз ам. Гьам и хуьрериз атайла, адан ирс исятдани кӀватӀна куьтягь хьанвай туш Етим Эминан. Халкьдин сивера, гъилера, тетрадра амазма. Гьа чӀавуз атай са яшлу инсан Ичина Гьуьсейнай лугьуда, гьадавай за кхьей гьабур, гуьгъуьна дуьнья гьей ктабда гьатна, кьепӀирин рушариз, кӀваляй перни гъедек квахьна мад са кичӀе абур, а ктабда гьатна, им гьелбет за дамахзакайтӀа, за гьаник пай кутуна, ирс кӀватӀна. Етим Эмин чи виридан рикӀ алай шаир я, зазни гьадаз бахшнавай шиирар авазва са шумуд, и са шумуд йисан вилик квез чизва исятда лезги театрдини, лезгийрин музыкально-драматический театрдини гьазур цӀийиз сегьнеламиш хъийизва Ибрагьим Гьуьсейнован трагедия, Етим Эмин трагедия. Гзаф шиирар кхьенвай шей я, четин ятӀани гьабуру хивез къачун чпин им баркаллу кӀвалах я. Умудзава чаз гьам кхьинвал жеда ва гьам телевизорар гуьгъуьна къалурдайвал. Гьа чӀавуз сифте школада кӀелзамаз, къалурайла, Мегьди Жамалдинов, Ася лугьуз исятда яшамиш жезвани СтӀалда физвай рекьин аналбур. Гьабуру тамамарайди ролар. Гьада абур къе кӀелай шиирар вилерикай жуван карагма, япар ван ама гьада гилани. Гьа чӀавуз гьа театрдиз килигай са кхьей чӀал, чӀалар заз мад авайдакай, Итимназ бахшнавай. Гьа шей зи фикирдиз хтана, квез теклифзава. Етим Эмин сегьнеда. Ибрагьим Гьуьсейнован Етим Эмин трагедиядиз тамашайла кхьей чӀал. Етим Эмин багьа тир за датӀана, гьевесдивди адан чӀалар эзбердай, дидеди заз ксус йиф я лугьудай, анжах тек варз хъуьредай заз пенжердай. ЧӀехи шаир акунихъ зи вил галай тамарзу яз, амма умуд авачир. ГьикӀ акурай Етим Эмин экуьрар, ядигар яз гьич шикилни амачир. Ингье, мад йиф, вирибур хьиз залда къе, зунни авакьарай текъвез чкадал, лезги чилин уьтквем къуч чагъ элди къе, дамахзавилералди акунал. Гьич шадвилин кьадар авач халкьарин, гьуьрметдивди кьазва шаир гъилерал, занни са кӀус яз хайи тир рагарин, вири уьмуьр кьатӀузва къе вилерал. Вуч гаф ава ватанперес инсанриз, руьгьдин девлет хуьзвай рикӀин къатара, чилин тарих Каспи гьуьлуьн лепе хьиз рахазва къе зилидвилин ятарай. Етим Эмин халкьдин юкьва акуна, рикӀе ашкъи, бахтлу гьиссер къекъвезва, дели-диванадиз чирагъ куькӀуьрай, Эмин рикӀяй варз дакӀардай хъуьрезва. 31 лагьай йис. Абидин Камилов Етим Эминаз бахшнавай шиир муталим яз амукьда. Уьмуьр фейи я сад Аллагь гьарайиз, Худади вун халкьнайтӀа дерт-гъамариз, вун са нур хьиз цаварилай атана, и дуьньядин фанавална кьатӀана, рикӀин гьарай жавагьирар кхьена, халкьдин рекье са руьгьер хьиз хъвена, халкьдин гъиле тур хьиз туна лезги чӀал, чан аламаз баркаллаяр гъана вал. Эхь, вун гьанай ви девирдин ягь-намус, пайгъамбардин дережа ваз я дурус, мадни цӀийи асирар къвез алукьда, ви масан тӀвар мидаим яз амукьда. Низ чидач кьван чи Эминан шиирар. Тийижирда чира кӀвачи чил кьурай, жуван чилел тежедайвал татабай. Етим Эминан гзаф шиирар манийриз элкъвенва. Абурукай Фана дуьнья манидиз яб гун тӀалабзава. Гафар Етим Эминан, гьава Маина Абдулмуталибовадин. Лугьузва чаз ругуд лагьай классдин ученица Гаджиева Гьуьлуьпериди. Гьар шаирдин вичин буржи дуьз гафар жагъурна кӀанда. Юлдашарни гъвечӀи-чӀехи бейтерал юзурна кӀанда. Мезна кӀанда чиз рахадай, гьам векил жен жуван патай, гьар са кардив вичив кьадай гафар гьакӀ туькӀуьрна кӀанда. Куь фикирдиз чна чайханада сегьне гъизва. Югъур хьурай, Къурбан стха, заз малум тирвал, куьн Эренлердал физвалда. Жечни ина алайбуруз Эренлердикай са шиир лагьайтӀа? Ам гьихьтин шаир я, шиирар талгьудайди? Ша къведайбур Шалбуз дагъдин мугьман жез, гьарандакай туба авуна гьалал нез, вилерилай ахмиш хьана накъвар къвез, ша мугьман жен Эренлердиз, эй эллер. Хпеж Къурбана лугьун квез агьвалат, кафир, иблис тежервал чал гьавалат, алукӀ тийирвал чал жегьеннемдин халат, ша мугьман жен Эренлердиз, эй эллер. Къурбан стха, вун халис шаир я. Уьчхуьр Саид, Етим Эмин рагьметдиз фенва. Чи патара машгьур шаиррикай са шумудан тӀварар кьуртӀа жедачни? Жеда, Сефербег стха. Чи патара сейли шаирар зун, Рухун Магьмуд, Зехит Гьашим, Мехкех Шихмегьамед, Кьасум Султан, Буьркьуь Рагьим ва масабур ава. Вирибурун тӀварар куьне кьуна, амма СтӀал Сулейманан тӀвар кьунач. Низ хьайитӀани шаир лугьуз жедани, ам фаз чара ийизвай са факъир кас я. Са кьве шиир туькӀуьруналди авамрин жибинрикайни шаирар жедани? Ам ина алайтӀа, куьн адакай тегьерда рахаз жедачир, Къурбан. Сулейманни зурба шаир я. Ажеб хьаначни, ингье эверайди хьиз, СтӀал Сулейманни вич чи чайханадиз къвезва. Салам алейкум, юлдашар! Хъвазвай чаяр нуш хьурай квез! Чазни нуш хьуй, вазни хьурай, Сулейман, пара хъвана буш тахьурай, Сулейман. Вун инавани, Къурбан? Эмир Гьемзе, заз чайдандай чай цуз. Пул гвач тӀалахъ, за самовардай цана. Пул гвачиз туш, Эмир Гьемзе, за вердиш чай чайданда ава. Самовардай ргай чай хъвадай кӀуфни кӀандачни? Эвел жуваз тамаш, Къурбан, ахпа рахух регъвез дабан. Сулейман, ви куьгьневал чагъ виш пинедин кавал ятӀа, самовардай хъун тавур чай кесибвилин завал ятӀа. Келледиз буш гафар сахсах, зун ви тай туш, дуст къурумсагъ. Девлетдиз бул ичӀи къуршах, кьван кьифре тир чувал ятӀа. Жаваб це кван, Хпеж Къурбан. КӀирерал лаз къекъвез вердиш, зун я шаир, вун я девриш, зун гатун тиш, вун кьуьтӀуьн тиш, кьамал алай буьвел ятӀа. Види гьунар, эй Сулейман. Хпеж Къурбан, заз ви чӀалар танишбур я къал-макъалар. Ялдаз чӀурмир жуван къвалар, Сулейман, ви тӀал квал ятӀа. Гафар, уьлуькъурунар, гафар сад-садал гьалчунар квез герек ава? Заз чир жеда, квекай вуч гьихьтин шаир ятӀа. Ша куьне и Эмир Гьемзедин чайханада авай самовардикай са шиир атӀуд. Тамашада садра гьихьтин нур гузватӀа. Самовардикай шиир туькӀуьрун патал са кӀус мажал кӀанда. Сулейманаз мажалар герек авайди туш, халис шаирдиз исятда теснифда. Самовар куь вилик ква, буюр. Ша, жемиртӀун вун чаз мукьвал, къваз чавай яргъа самовар. ТамиртӀун чи арада къал, пис фитне, гъавгъа самовар. Хпеж Къурбан. Папав чай хьайила багьа тир, мегьледизни чкӀиз атир, кесибариз чирун къадир, тушмир вед рава самовар. Хпеж Къурбан, вун киснава хьи, шиир арадал къвезвачни? Шиир тесниф авун патал гьевес лазим я, мажални квач, эгер са тӀимил кьванни авайтӀа. Эцигайла ахшам-сегьер, ялгъуз хьунухь я вун зегьер. Сулейманаз чидан тегьер, фагьум кван жува самовар. Багъишламиша, я къардашар, мажал квайтӀа, за квез самовар анихъ амукьрай. Амма зун Эренлердал физ рекье ава, са маса гъилера хьурай. Сулейман, дуст, вун бейкеф жемир, акъажунар жедай затӀар я. Заз чизва вахъни еке гьунарар авайди. Амма вун чи суфрадин итим туш, ви дустар кесибар я, кесибрикайни шаирар жедани? Суфра сад я, хипер Къурбан, амма суфрадихъ ацукьайла, вири са виляй, са гъиляй кьуна кӀанда. Вун девлетлуйрин терефдар ятӀа, кесибрикай хана рахана кӀандач. Жув вине кьуна, амайбурукай зарафатар ийимир. Зарафат ийиз чидайди хьиз, патал алайдан зарафатни кьабулиз чир хьухь. Багъишламиша, дуст Сулейман, са кӀус векъиз раханатӀа, гъил къачу. Ваз Аллагьди багъишрай, заз къайгъу туш, гьар садаз вичин балан жеда. Югъур хьурай ваз физвай рехъ, жув гьар сана дуьздаказ яхъ, чир авуна батӀулни гьахъ, ахпа рахун, хипер Къурбан. Гьуьжет алач шаирдиз халкь даях я, халис шаир хайи халкьдин пайдах я. Къведай йисуз Дагъустандин халкьдин шаир, 20 лагьай асирдин Гомер СтӀал Сулейманан 150 йис тамам жезва. Жуван халкьдиз, жуван намусдиз хьиз вафалу жен, гафар лагьай садрани туьхуьн тийидай гуьзел шиирар, жавагьирар теснифнава. 19 лагьай асирда Етим Эмин хьиз 20 лагьай асирда СтӀал Сулейман вичин девирдин намус яз хьана. Исятда чаз пуд лагьай классдин ученицади «Захъ Сулейман галаз хьана» Нажмудин Кьадиевичан шиир кӀелда. Нажмудин Шихнабиев. Сулейман чахъ галаз хьана. Ви гьар са гаф хьана къизил, лезгидалди рахаз кьезил, девир куьруь хьана мензил, вун кукӀушдал алаз хьана. Ви гележег акунай фад, инкъилибар хъжерди мад, сиясатдихъ тежерди дад, ви чӀалара аваз хьана. ЧӀуру ният авай инсан, ажеб вуна, негь накъсан, арифдарар тир ваз масан, негь абур чаз къалаз хьана. Гафар тӀимил, мана гзаф, ажайиб тир суьгьуьрдин саф, чладавай шаирдин гаф ваз вахтунда акваз хьана. Накьан югъ чаз тиртӀа мичӀи, къе чахъ амач крар пичӀи, зурба хьанва камар гъвечӀи, Сулейман чахъ галаз хьана. Нажмудин муаллим, куьн школадани ва хайи районда кар алай муаллимрикай сад я. Хейлин учебникринни методикадин пособийрихъ куь еке пай ква. Мадни куьне кхьенвай «Перизада», «Мехъер» эсерри хъсан адетар квадар тавуниз эвер гузва. Квел гьихьтин четинвилер гьалтзава куь кӀвалахда? Жечни чи гъвечӀи аялар патал лезги чӀалал сегьнейриз элкъуьрдай гьикаяяр кхьейтӀа? Чухсагъул квез, чаз хьайила эверни ганва. Гьелбетда, гайи суалдин жаваб гун сифте, четинвилер ахьтин авай туш. Ктабар акъудзава, ктабар гудай чкаяр авач. Гьеле килигна квез мумкин я гьат тавун зи ктабар. Фадар акъатайбурни ава, гила эхирдай акъатай ктабарни ава. Акуна за аялриз сегьнеламишдай шейэрни захъ авайди гзаф. Лап гъвечӀи аялар патални ава, как раз ихьтин начальный школада кӀелдайбур, чӀехибурни. Абур телевизоррай къалурайди чӀехи аялри абур сегьнеламишнавайбур. А гъвечӀибуру вилик авач. Мад сеферда за квез са ктабни гуда, гьара квез жагъида абур аялар патал вуч аватӀа. Кьвед лагьайди, са куьне лагьайвал, къведай йисуз СтӀал Сулейманан юбилей къаршиламишзава. Алай йис чи чӀехи шаир Етим Эминан йис яз малумар чи районда. Вири школайрини, куьне лагьайвал, аялрин бахчайрини кваз, вири мярекатар тухузва гьар жуьре. Гьелбетда, чи школадани ахьтин мярекат гьазур хьанва, но чна кьван яргъалдин тухуз кӀанзава чаз ва и вирида са жуьреда тухвайди такьван интересный туш. Заз лугьуз кӀанзава хьи, и лезги шиират агъзур йисара вилик фенвайди. Чаз чидай шаирар, тӀварар чиз, масабуру эсерар чеб амач. Эсерар чизвайбурни ава, абур фад девир хьана, абур гьабур маса чӀаларал кхьейбурни ава, маса чӀалар перевод хьанвайбур ава, гуржи чӀалай, аватӀа дегь заманадин. Азербайжан авайди туьрк чӀал я, персидский чӀалай. Чи лезги шаирри гьа чӀаларал кхьиз хьана. Заз чир гьалда, гила чун лезги чӀалакай рахазва, къари конференция жедайди я. Етим Эминан роль гзаф важиблуди хьанвайди лезги чӀал хуьниз, гьам вилик тухуниз. Вучиз лагьайтӀа кьван чӀавадини кхьейбур ава лезги чӀалалдини, хуралай туькӀуьрайбурни ава. Сифтени-сифте яз вичин бажарагъ, гзаф кукӀушриз акъатнавай бажарагъ авай Етим Эмина лезги чӀалалди гьи жуьреда хьайитӀани чӀалар теснифна. Муьгьуьббатдикай, дуьнья алаш-булаш хьуникай, инсанрин ацукьун-къарагъун къалурзавайбур, тарихдикай. ГьакӀ хьайила, гьа кьван чӀавадин шаирар чахъ хьанватӀани, сифтени-сифте яз Етим Эмин я лезги чӀал машгьур авунвайди, лезги чӀалалди гьи жуьре хьайитӀани кхьиз жедайди тестикьарайди. Ва гуьгъуьнлайни чаз чизва, СтӀал Сулейман чи райондин тӀвар гьадан чӀехи галайди я. Имни вичиз кӀел кхьиз чизмачтӀани зурба бажарагъ авай кас хьана. Инал аялри къалурай сегьнедай къалурзавални, ада гьар са затӀуниз, гьар са инсандиз, гьар са кеспидиз ва инсанрин арада авай алакъайриз килигна тади шиир теснифзавай тир хуралай. ГьакӀ хьайила за лугьуз кӀанзава хьи, лезги шиират эгер лекь ятӀа, лекьрез кьалул герек я. И лувар адал са лув жезва Етим Эмин, муькуьдни СтӀал Сулейман. Къуй гьада мадни хъсандиз лув гурай. И чи гъвечӀи мицӀекайни кӀватӀ хьанвай аялар, ибур гъвечӀи чӀавуз, гъвечӀи чӀавуз исятда абур кужумзавай, чун лугьузвай гафар, абур мектебда амукьзавайди я. Абуру фагьумда, кӀелда, къелай кьулухъди шиирар, гъвечӀи чӀавалай кӀелайла, чӀехи вядеда абуру кӀелай алатдай туш. Зун гила муаллим яз чизва квез, са шиир хуралай гила аялрин чӀехи классра авайвал хьи, чирай тирвал рикӀелай алатда. Ва зун са еке яш хьанвай инсан я, за ватӀа виликдай вирида пад классар авай тир. Первый класс авачир, пад класс авай тир. А пад классда кӀелай шиирар къведа рикӀел. Абур тапарар чида, квезни чизвайди я, аялриз чпизни чизвайди я. ГьакӀ хьайила, гьикьван гзаф кӀелайтӀа, гьакьван инсанри чпин винизвал я, шаиррикай чир хьун, писателрикай, тарихдикай, квекай гъиле ктабар, журналар, газетар кӀелна кӀанда. Гзафбуру подписка ийизвач, абурун тахсир я диде-бубайрин, гьелбетда, лезги чӀалал акъатзавай журналар, газетар кӀел хьун дуьз туш. Гила инал аялриз зи шиир абур кӀелнатӀани, са шиир зани кхьейди, СтӀал Сулейманаз кхьенвай шиир хуралай кӀелна, чун сагъ, чун сагърай шиир. За и конференциядин виликни алукӀзавай са цӀийи рассказ кхьенва, гьикая лезги чӀалалди, Эминан мани лагьана. Ам за ракъурна Лезги газетдиз, акъудна, акъудач заз чидач, ракъур авунва. Фейсбукрани авазва, авайбурукай кӀелай жеда Фейсбукдани, Эминан мани. Ва за са шиирни кӀелин шаирри Шагь Етим Эмин лагьана. Чун Шагьдай кӀан ийизва, гьакӀ гьакъикъатдани язва. Садбуру чапхунна къизилни гимиш, мержанар къакъудиз тарашна гьуьлер, на жавагьиррин цӀараралди дигмиш, гьейранна илгьамдихъ къанихдил эллер. Гьар садан рикӀикай авуна хъвана яд, хъвана дуьньядин чин авуна астад. Бейнидин рикӀе туна ашкъидин дад, панагьрин Эмин. Дустариз къалурна душман рикӀевай, Рабиадихъ къекъвезвай Салман рекьевай, бегьердихъ ишезвай чинар йикӀевай, дердер яд авур къучагъ Етим Эмин. Физва йисар гару тухвай пешер хьиз, шиират ви сагъ я экуьн сегьер хьиз, ви гьар са цӀар рикӀе авачир гьиссер хьиз, шииратда кьакьан дагъ Етим Эмин. Чи лезги халкьди ви даим я суьгьбет, гьар са келима я несилриз тербет, ви илгьам ваз хьанва къизилдин гуьмбет, шаиррин арада Шагь Етим Эмин. За умудзава и гъвечӀи аялрин арадай акъатда ихьтин тӀвар-ван авай шаирар, художникар, скульпторар, маса пешеяр квай инсанарни, им абуруз хъсан чна къе гузвай тарс авуна тунвай шаирри, им абуруз менфятвилелди ишлемишда. Са аял авай туш дуьньядин къене, са рекьяй са бажарагъ авачиз. Амма гьа бажарагъ ачухарна кӀанзава, чир хьана кӀанзава вичизни, кӀвале авай диде-бубадизни, муаллимдизни чир хьайила, гьам ахпа ачух жеда. Инал Сажидин мад лагьайвал чна алатай йисуз туькӀуьрай шиирар, туькӀуьрайбур. Абуру ктаб акъудайла. Гьар са школада авай са аялди вичин шикилни амукьун гьикьван лувар акатзава. Урус чӀалални акъудна, лезги чӀалални акъудна. Гьабур уже патав къвезва школада гъвечӀи аялар, ихьтин гъвечӀи аялар. Мад инсан шиир кхьенвайбур, гьелбетда, абуруз шиир кьван хъсан кхьиз чизвачтӀани, ам жезвач лагьайтӀа, кефи хада. Хъсанзавайди лагьана жуван са пад туькӀуьр хъувуна, гун хъувуна, синни кьван чкадал алахъ лагьай вахтунда лувар акатзавайди. ГьакӀ хьайила и аялрихъ къуй гьевес акатрай, илгьам акатрай, абуруни шиирар абур кхьидайвал. Сагърай куьн. Таз вилик кваз багъ аквада шаирдиз, лаз вилик кваз дагъ аквада шаирдиз. Гьар са лезгидин кӀвалин абур даях лезги газетар ва журналар я. Абур кхьин гьар йисуз саданни рикӀелай ракъурна кӀандач. Лезги газет, лезги чӀал, лезги хуьруьн рахунар, газет тур я лезгидив гвай, хуьзвай халкьдин адетар. Куь фикирдиз, гьуьрметлу юлдашар, Рамазан Гьажимамедовича кхьенвай «Лезги газет» шиир гъиз кӀанзава. Буюр, яб акал. Рамазан Дадашев. Хьуй гьар кӀвале лезги газет. Эй, зи къуват, гуьзгуь, суьрет, лезги халкьдин фуни хуьрек, хазинадив ацӀай девлет, хьуй гьар кӀвале лезги газет. Йиф-югъ вуна акъваз тийиз, эдебият, тарих чириз, муьфтехурриз ийиз лянет, хьуй гьар кӀвале лезги газет. Бес гьикӀ хьурай чахъ мад садвал, килиг садра, ая гуьзет, чирдай тӀал, кӀвал, дуствал, шадвал, хьуй гьар кӀвале лезги газет. Гьам Куьреда, гьам Къубада, лезги авай кьван чкада, кӀелиз, къачуз чпиз лезет, хьуй гьар кӀвале лезги газет. ХьанватӀани багьа къимет, акъвазмир куьн, кхьихь газет, рикӀин дарман, виртни шербет, хьуй гьар кӀвале лезги газет. Рамазан муаллим, куьне шииррилай гъейри сатирикадин эсерар кхьизва. Шиирар, сатирикадин эсерар мус кхьиз куь рикӀел атана, ни гъана? Педучилищеда кӀелдайла чаз ана лезги чӀаланни литературадин тарсар гузвай шаир Абдул Муталибов авай. Ада мукьвал-мукьвал вичин шиирар кӀелдай чаз. Гзаф тӀимил нарази касни тир ам. Вичи кхьей шиирар, шиир Махачкъаладай вахтунда акъудзавач лугьуз. Ну, гьада тешкилдай чаз кружок, сифте камар гьана чна шиирар кхьиз, гьадалай башламишна, гьада чаз куьмек гана. Гуьгъуьнлай университетда кӀелдайла, ана чаз Алирза Саидов, рагьмет чиз, гьада кружок тешкилна. Ана са тӀимил членар кружокдин, ина Абидин стха хьайиди яна. Гьада чаз шиирар кхьидай къайда, гьа эсерар кӀелдай, гьикӀ кӀелна кӀандатӀа, вичин патай еке куьмекар гана. Ахпа лугьуз квез, юмор шиирар, гьа кӀелдай вядедани зарафатар ийиз юлдашар ада, гьамиша абуруз гзаф чинда, кӀанда, зи ихтилатар зарафатар тир чӀехи пай. Вот. Исятда алай йисузни Аллагьди гайитӀа ктаб ава зи гъиле, кӀвале куьтягьда, чӀехи пай гьа юмор шиир я, вот шиирарни. Вот за квез 2015 лагьай йисуз акъатай зи ктабда, а ктаб тир «Зун я дуст шииратдин мекедална». Гьана Сулейман бубадин «Гьуьндуьшкар» кӀек тухвай къастарба за кхьенва юмор формада, къайдада. Гьакъикъатда кар хьанвайди. Хьайи кар я, ам заз чи рагьметлу дахди ахъайди я, гьа, ни тӀуьнятӀани, гьикӀ ятӀани гьа кас вичи чаз ихтилат авурда, заз чизва. Ва за Идиз къведа лагьайла, и шииррин къайдадани и квахьай гьуьндуьшка куь фикирдиз гъиз кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа заз ихьтин юмор жуьреда мадни лугьуз кӀанзава. Буюр, яб це. Гьуьндуьшкадин кьисмет. Нехиш аса аваз гъиле, Сулейман гьа къекъвез фидай, цӀийи шиир рахаз сиве чӀун галаз ам лугьуз жедай. Кур аваз гъиле Айна диде гьуьндуьшриз тӀвар гуз экъечӀна, авач лугьуз кулу еке, гьарай-эвериз ам эгечӀна. Къекъвез кӀекрехъ салан къене гьелек хьана Айна диде, мур-муриз вич вичив рахаз, гагь гьайиф жез пӀузар жакьваз. Я Айна, ана гьикӀ хьана? Лугьуз Сулейман акъатна. Амач кӀек, цуькӀни руьгь хьанва, яваш ада жаваб гана. Бес я, къари, гьакӀ фикирмир, зун къапарайна акъудмир, гьич санизни кулу фидач, я къуншийрини ам недач. Я Айна, вуна гьараймир, квахьай кӀек ашкара мийир, белки фена жед къуншийрал, кьил чӀугваз мукьва миресрал. Айна диде умуд кумаз, фена къунши мирес салаз. Ахъайзама жаланд ракӀар, пагьни ава рга таза якӀар. Ягъай вил гьа айвандик квай, акьуна къула кӀек ргазвай, кьве кӀвач хкатна къажгъандикай, гьештер-хандин нехир хквезвай, хъутӀ-хъутӀ ийиз бугъар акъатиз, кӀек ргазвай тегьер акуна, хъипи хьана гьакӀ маш-маш хьиз, бульондив гвай кефер акуна. Ван-сес тавуна Айнади, хкудна кулу къажгъандикай. Куз-куз кьуна кӀек дидеди, хкана кӀвализ айвандикай. КӀек акур Сулейман буба серсер хьана гьакӀ амукьна. Эверна къаридихъ ахпа бетер чӀалар агудна. Я чан къари, зи кайвани, зи миресди кӀек кьуначни? ТукӀуна ам алажначни? Бес михьна кулу рганачни? ГьакӀ тир алад, са я тур, чӀугур зегьметдай гьадаз тур. Чи патай хьуй вичиз хатур, мад вич гьакӀ биябур тавур. Чан сагърай куь, куь школада гьамиша хъсан мярекатар жезвайди я, учителарни, аяларни гьевес гваз гьар са мярекатдив эгечӀзавайди я. Куь школада гьуьрмет, берекат хьуй, чан сагърай куь. Гьелбетда, дуьньядин са бязи халкьарив килигайла, чун, лезгияр, гъвечӀи халкь я. Амма манияр, кьуьлер ва шиирар чахъ чӀехи халкьдихъ кьван ава. Дагъдин синел, дуьзен чуьлда силни гергер цайи халкь я. Жуван намус, халкьдин адет, чӀалан девлет хвейи халкь я. Мегьамедарни Эминар, Гомерар чахъ хьаначни бес, Къавкъаз, Каспий, лезгинка кьуьл, лезги тӀвар чаз ганачни бес. жедани тун тарифиз, шаирдин рикӀ девирдиз чӀал теснифиз. Дуьньядин винел хизанда аялар хьунилай чӀехи бахт, бажагьат ава. Аялар чи гележег, пакадин югъ я, гьавайдал лугьузвач. Соня Керимовна, вуна тарс гузвай вири диде-бубайри чпин аялриз куьн хьтин хъсан муаллимди тарс гузва лугьуз дамахзава. Куьн лап хъсан муаллим хьиз хъсан шаирни я. Соня Керимовна, муаллимвилин пешеди куь яратмишунрин рекьиз гьикӀ таъсирна? Гьуьрметлу тир юлдашар, азиз тир балаяр, сифтени-сифте заз чи школадиз атанвай мугьманриз хвашкалди лугьуз кӀанзава. Чпин къелемди гьамишанди кӀвалахрай къелем хци хьурай. Пеше ва яратмишунар. Пеше им кӀвалах я. Зи уьмуьр лагьайтӀани жезвай аялар, хейлин йисар я аялрин арада за кӀвалах ийиз. Зун муаллим я, квез чизва виридаз. Зи аялрихъ галаз за кӀвалах ийиз, за лагьанай квез са шумуд йисар я лагьана, абурал зи рикӀ ала. Эгер ви кӀвалахдал хъсан рикӀ хьайитӀа, аялар квез кӀан хьайитӀа, им муаллимдин бахтлувал я. Аялар чи гележегдин цӀирер я. Гьелбетда, пешеди заз, конечно, яратмишунризни хъсан рехъ къалурна, вучиз лагьайтӀа за квезни чӀалар кхьизва. Заз генани зи шииррихъ хейлин шиирар хьанва, гьахьтин квез яратмишнавай. Лугьуз кӀанзава, аялар, аялри зи руьгь хкажзава. Абуру заз генани ашкъи кутазва зак. За квез са шиир кӀелиз кӀанзава исятда, Дидедин веси лугьудай. И шиирда дидеди вичин веледдиз гьихьтин насигьат гузватӀа, веледдиз ада уьмуьрдин гурар вуч ятӀа къалурзава. Куьне ихтияр гана хьайитӀа, за квез кӀел. Уьмуьр кьакьан гурар язва вахтунин, цавун аршдик кутунвай са легьзеда. Жуван гъиле яхъна куьлег бахтунин, а гурариз кам вегьейла, чан бала. Сифте кӀарциз кам вегьез лап четин я. Татаб тахьуй, чан зи бала, килиг гьа. А вахтунда малаикар секин я, эрчӀи къуьнихъ зигьиндин таж гилиг гьа. Ирид лагьай кӀарциз на кам вегьейла, ахъа жеда илимдин рак гьелбетда. Вун а кӀарцӀел мукъаят хьухь, чан бала, гележегдин эквер ава гьебеда. 14 лагьай кӀар са кӀус кьван гужлу я, адакай ваз хабар жедач шадвиляй. А береда акьулдин рак гурлу я, адан хилез кьас тагуз хьуй, чан бала. 20 лагьай кӀар муьгьуьббатдин леле я, а леледа къугъваз жеда кьведан руьгь. Муьгьуьббат са къати гьуьлуьн лепе я, адан хура гьат тежез хьуй, чан бала. 50 лагьай кӀарцӀи ян гуда, на а кӀарцӀел тӀарамдиз кӀвач эцига. Велед патал чи дидейри чан гуда, абурун рикӀиз тӀар жез тахьуй, чан бала. Кьилин кӀарцӀяй аватиз вун хьайитӀа, вав дидеди цавун аршдай гъил гуда. А гурарин куьлегар вав гайитӀа, 100 йис авай рак ачуха, чан бала. Лугьун лазим я хьи, Соня Керимовнади чи лезги хва, манийрин устад Селим Аллагьяроваз тебрикдин шиир кхьенва. Гила чна куь фикирдиз а шиир гъизва. Буюр, яб акала. Ибрагьимхалилова Соня Керимовна. Селим, на чун кьилин кӀарцӀиз акъудна. Зун лезги я лагьай гафар сегьнеда, эвер гай хьиз гьатна рикӀин дегьнеда. Ви сесини дагъ ахварай авудна, Селим, на чун кьилин кӀарцӀиз акъудна. КӀвачел хьана гьам жегьилар, гьам кьуьзуь, виш сесинай ацӀаначиз чи гуьзуь, къаст рикӀеваз уьмуьрдин рехъ жагъурна, Селимна чун кьилин кӀарцӀиз акъудна. Кьулан фери чун майдандал экъечӀна, тафт гъилеваз кьуьлер ийиз эгечӀна, чи рикӀерал алай пасна алудна, Селимна чун кьилин кӀарцӀиз акъудна. Лезгистанда дамахзава зи хвавал, чи арада гьамиша хьуй азадвал, вири миллет сад-садавна агудна, Селимна чун кьилин кӀарцӀиз акъудна. Шагьабудин Шабатов, Ислягьвал я. Эхь, за икрам ийизва гьар береда, чаз и ислягь къенин йикъар гайибуруз. Эхь, баркалла лугьуда за гьамиша, и гуьлуьшан дуьнья ислягь хвейибуруз. Лугьузва за халкьдин патай векил яз, ажугъламиш яз ийизва туьгьмет за. Ислягьвилик цӀай кутазва ягьсузар, ракъурзава куь винелди нифрет за. Зун гьазур я, за зегьметар чӀугвада, хуьн паталди чи балайрин сивел хъвер. Хабар кьуртӀа завай, вуч я ви мурад? Ислягьвал я, ийизва мад за эзбер. Ахмед-Паша Ферзилаевич, Зи лезги чӀал. Зи лезги чӀал аламатдин цӀерид рангун гибе я, багъишайбур а гибе заз сад Аллагьни диде я. Гьар са халкьдиз ава гьелбет ихьтин гуьзел гибеяр, амма зи чӀал, зи лезги чӀал виридалайни вине я. Инсандин ван туш, чигедин стӀал я, ширин гафар адаз чими партал я, къванер гьалчна рикӀин, гуьгьуьл гъаз тахьуй, гафар ширин, крар туькьуьл яз тахьуй. Эй, инсанар, ухшара куьн цуьквериз, атирлу хуьх уьмуьрдин теберекат. Мерд инсанар, ухшара куьн гъитериз, хкатдалди экв гуз чилиз гьерекат. Гьуьрметлу шаирар, гила чи аялри суалриз жавабар гун тӀалабзава. Зи рикӀ шиирар кхьинал ала. Зи чирвал артух хьун патал за вуч авуна кӀанда? Куьне заз гьихьтин меслят гуда? Шиирар туькӀуьрун паталди сифтени-сифте чӀехи шаиррин шиирар кӀелна кӀанда. Фагьумна кӀанда хьи, шиир гьикӀ къвезва арадал. Яни шиирдин метлеблувал гьада вилерикай карагна кӀанда шикилар. За, месела, са гъвечӀи шей, отрывок кӀелда НуькӀ халадикай. Хабарни ваъ гун за квез, жагъул авай цацунвай, кьацӀухдай хьи чи нуькӀрен гуьлуьш тӀеквен къазунвай. Мани гъиз, кьуьлиз, къугъвадайла кӀубандиз, ягъал виш я чи нуькӀрен, са закӀ дабандиз. Гьар са шиирда куьне кӀелай вахтунда Сулейман бубади почти что чӀехи пай муьжуьд слогдал, гьижедал кхьенва. Эй, Сулейман, на иванер, низ хьуй лугьуз къавучда къванер, эхир кукӀварда ви къуьнер, им чӀалаз ухшар авай туш. Эй, Сулейман, жемир верем, ам вун хьиз кӀаначни керем. Аквазвани квез, кьуд слог са пата, кьуд слог са пата аваз, зун. Ахпа шиирдин эхирда рифмаяр кьадайвал, атана, датӀана, гатана кхьизва. Четинвилерни ава. Сифтени-сифте шиирдин са цӀар кхьида, гьа Сулейман бубади гьа са цӀар къачуна, Амай цӀар жуван гафаралди кхьизвай гьадаз ухшар авайвал. Гьелбетда, ина четин я вири гъавурда гьатун, хъсан тир никӀе лагьана, за атӀа, аниз акъатайла, Гилидал акъатайла, гьана школада, классда аваз, доскада, за ана са аялриз лагь гьарда са гаф. Гьарда са гаф лагьана, и гафар за кӀватӀна са икӀ шиир авуна, сада ахмакьвилелди кицӀ лагьана ма, гьа гафарик. Зани гьа гадади элкъвена, гьа икӀ хьайитӀа аваз, адабуру гьарай кьазватӀа, доскадал чӀурда ма. Куьне сифтени-сифте шиир кӀела. Шумуд словарикай ятӀа. Ахпа гьа кьадар слогар аваз, жува туькӀуьр рифма аватӀани, аватӀани кхьихь. Особенно и рушари кӀвале михьивилердайла, михьдайла, шуткидайла лугьузвай манияр. Къвезвайди ква. Ви рикӀел вуч атӀузватӀани гьам кхьихь. Эфенди Кепиева лагьана: не тот поэт, не тот писатель, у кого в кармане нет ручка и бумага. За папирус чӀугвадайда муштукни спичка гьикӀ твадатӀа, ручка кӀвазва. РикӀел къвезва са затӀ, къачузва, кхьизва. Ахпа алукьай вахтунда, гьелбетда, гила зи ятӀани 70 йисалай виниз кхьизвай, шиирар кхьизвай кас тир, за шиир кхьин са куьнени туш, вучиз лагьайтӀа за лугьузва хьи, шофёр вичин машин кьван фидайла, ада моторда адетдин тушир са ван аватӀа, стук аватӀа, ам адан колечный-валдинди яни, ам адан клапанри яни, ам распредвалдинди яни, чир тахьайтӀа, ам бегьем шофёр туш. Шаирарни гьакӀ хьана кӀанда, гъиле-гъилеваз. Гьелбетда, Лермонтова гьа межлисда ацукьна, гьанал кхьидай зарбал. Бязибуруз инал алай Хипер Къурбановичдиз кьван вахт кӀанда, тесниф авун паталди, амма гьар сада вичин са къайда ава. Ну, шиир кхьин кӀанзаватӀа, жуван манидал къведайвал, чӀехи пай Сулейман бубади, Сулейман бубади чӀехи пай аваздал лугьузвайла, гьадаз гьам кӀалуб жезвай. Авайди адаз слогар, муькуьбур чизвай туш, адан шиирар жавагьирар хьиз, ада булахдай къведай яд хьиз къвезвай, вучиз лагьайтӀа, ада лугьузва хьи, заз яшамиш жез халкьди чирна, а шиирар туькӀуьриз итимна. ГьакӀ хьайила, нелай вуч къведатӀани къачун, дафтар куь гъиле ава, ручка куь гъиле ава, рикӀел атай са затӀани кхьихь, ахпа муаллимдиз къалурайтӀа, Руслан Степановичди гьадакай туькӀуьр хъувуна квез къалурда твада. Квехъ галкӀуна. Чи школадин аялди Соня Керимовнадиз багъишзава са гъвечӀи цӀарар вичи туькӀуьрнавай. Буюр, яб акала куьн. За туькӀуьрнавай са гъвечӀи шиирдин цӀарар бахшзава чи мектебдин рикӀ алай муаллим ва шаир Ибрагьимхалилова Соня Керимовнадиз. Гъиле къелем, дафтар авай, рикӀе гзаф къастар авай, ви пешедин устӀар я вун, азиз Соня Керимовна. Инсанвилихъ авач кьадар, садазни гьич гудач зарар. Хиве кьуна гзаф парар, азиз Соня Керимовна. Виш йисан ваз уьмуьрар гуй, бажарагъди чун шад авуй, пашманвилин зерре такуй, азиз Соня Керимовна. Нажмудин муаллим, куь рикӀ шиирар кхьинал гьикӀ хьана? Чахъ гзаф писателар ава, урус ва лезги. Сакин вирида башламишнавай сифте шиирар кхьиз. Межид Гьажиев, муаллимриз чизва. Гзафбуруз заз умудзава, адаз шиирар вообще авай туш лугьузва. Ада неинки шиирар, гьакӀ адаз поэмаярни авайди. ЧӀехи классра квез къвезвай Максим Горький лугьуз. Ам шаир туш лугьузва. Шаир гьихьтин шаир ам я хьи, адан кхьенвай поэма «Девушке смерть» лугьудай поэма Сталиназ гзаф бегенмиш хьана гьада кхьенвай шикилдал чи юкъуз чӀугуна, вичиз гьахьтин поэма акур туш лагьана. Сталин и шаир тир кьван? Сталин шаир тушир ама. Шиирар кхьенвай. А, шиир. Ахпа ада гьикӀ рекьер атана гьа вахтунда, дуьз лагьайтӀа, чаз школада кӀелдайбур чаз ахьтин абурукай хабар авачир. Шиирар кхьин, муькуь кӀелдайбур, муаллимар чебни гъавурда авачир лугьузва чидач. Университетда кӀелдайла, захъ галаз хьана Шемсир Къапланов, ам шаир я, чи хъсан шаир я. Адан гада Александр Къапланов, Саша Къапланов. Гьам гъвечӀи чӀавалай вичин бубани шаир яз, гьада шиирар кхьиз хьана. Зи патав ацукьна уьмуьрдин лекция яб гудай, ида шиирар кхьиз. Къалинар кхьихь кӀвалах. Гьада кхьизвайбур килигна жуван кхьиз башламишайла, алакьзава акурла. Ахпа урус чӀалалди кхьиз хьана. Гьам чи университетдин цлал газет авай тир, лезги чӀалалди Чешме, урус чӀалалдини газет авай тир. Гьа гьанизни акъатиз хьана сифте. Гуьгъуьнлай ахпа, гьелбетда, Лезги газетдиз акъатиз хьана шиирар, сагърай башламишна гьикаярни кхьиз. Абуру меслят гайивал шиир кӀелна заз. Шиирар кхьизвай чахъ шаирар гзаф ава, зурзавай ава. А прозаикар, гьикаяяр кхьизвайбур авай туш. Гьикаяяр гзаф хъсанзава, вун гьа рекьиз алада. Ну, гила гьа рекьиз фена шиирар кхьин гадарун жезвай туш, рикӀел акъатайла арабир шиирарни кхьизвайди. Ва чӀехи повестра, арабир гьикаярани жуван туькӀуьр геройдин кӀвачихъай шиирарни кхьиз жезва. ГьакӀ хьайила шиирар, ам, инал лугьузва, абур гьикӀ кхьида, вучиз лагьайтӀа рикӀе илгьам, гьевес, гьисс авачир инсандикай гьикьван чирвал хьайитӀани кхьиз жедай туш. Ва Расул Гамзатова садра совещаниеда лагьайди я, вичи вичелай тарифарна. Заз лагьана 25 алим арадал гъана. ГьикӀ арадал гъана лагьай вахтунда, яни ида кхьенвай поэмайрикай, гьадан кхьенвай эсеррикай, шииррикай, гьатта диссертацияр кхьиз абур хьана, алимар. И 25 касдикай садавай кьван ахпа шиир кхьиз жезвач. Абур са докторар наук хьанва, кандидат наукар я. ГьакӀ хьайила, ам чирвал лагьанваз жезвай кӀвалах туш. Ана садиди мад лагьайла муьжуьд слог ава, рифмаяр икӀ-тӀакӀ лагьана, ам чна аялриз виридаз лугьуз акъвазда сара, виридавай кхьиз жедач. Амма рикӀе гьевес авай кас, гьисс авай кас хьайитӀа, гьада шиир туькӀуьрда. Къачун, истикӀан къачунтӀа, ида гьар са гаф лугьуда. Сад ам гуьзгуьдин лугьуда, сад пластмассдин лугьуда, вуч ятӀа, сад яд хъвадай лугьуда. А шаирдиз ам масанвилерай аквада. Гьада художникди шикилар чӀугвазвайди краскаяр лугьузва, машерер лугьузва. А шаирди гьада шикил язавайди гафарал, образрал. ГьакӀ хьайила и кьиле, мефтӀеда, рикӀе вичин образ авай аялди уже зурба шиирар туькӀуьрда. Исятда кӀелай шиир вичи кхьенвай аялди, Соняди кхьенвай, лап хъсан шиир хьана, мисал, гьада рикӀе авай гафар я абур. Ам гужуна са ятӀа лагьана кхьихь, кхьихь лагьана кхьиз жедай туш. Исятда Сажидин муаллим чара виридан чӀехи шаир я, хъсан. Зи фикирдалди, адаз гьич народный поэт Дагъустана гана кӀанзавайди. Гьадаз исятда чна лугьун, кхьин путулдикай шиир лагьана, ну, гьевес авачир гьада хкаж хьун, гьикӀ кхьида, кхьида я шиир. Ну, ам шиир жедач ман. Масабур тикрар хъийида, масабур рикӀе гьатдай шиирдикай вучтӀа жедач. Гьерекатна кхьин ийизва, тади заз заказда кьабулна, адакай хъсан шиир жедай туш. А ина башламишай шиир кӀвализ хъфена, и рекье масана, ам туькӀуьр кьур, кхьин кьуртӀа, адакай хали шиир жеда. ГьакӀ хьайила, аялар, квез лугьузва, кхьизвай, рикӀел атай цӀарар кхьихь, вуч кӀантӀани. Ну, пака пуд къалай, 10 къалай килиг хъия, куьне вуч кхьенватӀа, гьам вакай давамар жедани, гьам кам, гьам шехьвал квез чизвайди я, и муаллимриз чизва, муаллимриз къалур куьне кхьенвай шиир, абуру квез вири куьмекар гузва. Сагърай. Абидин Камилов, куьне сифте кхьей шиир гьим тир, а вахтунда куь гьи яшда авай? Сифте чапдиз акъатай шиирар за фадлай кхьизвай, гьа чӀавуз, на лагьайвал, лезги газетриз аниз четинзавай тир, Шагьэмир Мурадов, муькуьд аламаз чаз ам ийидай. Ихьтин месэладиз килиг, икӀ туькӀуьрна куьмекар гузва. Сифтегьан шиир зи «Ишигълаван дагълар» чи газетдиз акъатна 1969 лагьай йисуз. Чи районди. Гьа за квез университетдиз фейила, гьана зи Сулеймана, амма сур гьана авай чӀал заз чизвачир, яшамиш жез, заз хуьре авай хьизва. ГьакӀ чка чир хьайила гьада суран кхьей чӀал ава, ам зи 69, 69 лагьай йисуз гьа шиирни акъатна зи издательстводини. Ну, шиирар инал гила ихтилат квахьда, гьикӀ кхьида, вуч кхьида, гьакъикъатда на лагьайвал, шиир кхьин патахъай сифте илгьам атана кӀанда жуваз. Хкяна кӀанзава, тема хкяна на, са куьнкай кхьиз кӀанзава. А жуван фикирар гьана гекъигна, амма гьи жуьреда ачухардатӀа, гьихьтин такьатар ишлемишдатӀа, яни шиирда, шиир язва, амма художественный шей, гьана къаматар, образар лугьузва, образ, гекъигунар, сравненияр, са квекдай гекъиз гуьрчегар кӀанда, тахьайтӀа гьакӀан икӀ хьанатӀани фена хтана мах, амма шиир жедай туш. Ну, за фикирзавани, аялдини вичи хъсандиз кӀелна, фикирар вичи, эсер лугьуз алакьна. Яни ви рикӀе авайди ачухарна лугьуз хьун, гьам шиир арадал къведа, гьакӀан тӀвар патахъай гужуналди илитӀна кхьина адакай шиир жедай туш. Исятдани вич чаз шиирар акъуддай мумкинвал ава, Куьредин ярар культура центрдихъ галаз акъудниз чна гзафбуру. Яшлу хьанвай инсанар ава, са вадер кхьенвайбур акъудна. Гьабур са жуьреда ам килигна акъудзава. Хьурай, гьада лезги чӀалал рахаз чир жеда, лезги чӀалаз майил жезва гьикьван хьайитӀани. Ну, бажарагъар тек-бир гузвайди я, чи районда исятда авазва алай йисуз вичи 60 йис жезва, тамам жезва Майрудин Бабаханов. Вири чи шаиррикай гьада кьетӀенвал ава, гьадаз тӀебиат патай пай гана. И чи Сажидин муаллим, квез чизвай фадлай кхьинарзава, бажарагъдин сагьиб. Аваз ахьтинбур мадни, Фейзудин Нагъиевни. ТӀебиатдин патани кӀанда гьакӀ, зун шаир жеда, за кхьида лугьуналди жедач, илгьам атана кӀанда. Чун гьазур гьивайди хьайитӀа чи Лезги писателрин союздин чи райондин динин председатель я, а Куьредин ярарик квайди я, гьанани ракъура, рикӀел атай, фикирдиз атай шиир кхьена, жедай куьмек чна гьамиша гузвайди я, бязи шиирар чна аниз ктабриз, бязи журналриз гузва. Сагъвал гуй чан, сагъвал. Рамазан муаллим, куьне кьве ктаб акъуднава, мад гележегда куь фикирар гьихьтинбур я? Эхь, кьве ктаб акъуднава, исятда лугьуз жеда, почти куьтягьнавай материал ава зи гъиле, чӀехи пай юморескадин материалар ава, юморар, гьакӀни шиирар. Ктаб гила садани акъудиз икӀ четинвилер квез чизва, четинвилер аватӀа. Амма вот пулунин кьадар ракъибун жезва. Ахпа, ну, Аллагьди гайитӀа, зи 70 йис жезва, мукьва август вацра. Гьакьван чӀавалди Аллагьди гайитӀа са ктаб акъудда за. Квезни, зи школадиз агакьарда за ктаб. Ахпа, инал лагьайвал, аялри кхьиз башламишзава дуьз. Сифтени-сифте гъвечӀи классра хъсан кӀелна кӀанда, ктабрал рикӀ хьана кӀанда. Зунни саки 10 йисуз гъвечӀи классрин завуч хьайиди. Чаз Дербентда педучилищеда, квез чизва виридаз, чистописаниедай тарс авай тир. Аялриз гьикӀ михьиз кхьиз чирдатӀа. Къе гьа тарс атана кхьейла, мад тетрадар хкведалди, зи вин жеда, заз вуч къимет къвезва килигиз. Яни гьа чистописаниедай. За чида, гьадан чаз еке таъсир авай тир, хъсан кхьида. Гьа аялар исятда за зи хтуларни кьазва чи школада. Вот, бегьем ихьтин хъсан кхьинар шумудра лагьайтӀани, гьикӀ авуртӀани, ну, чпин гьарф дуьз кхьиз чизвач. Вот. ГьакӀ хьайила шиирар кхьидайлани сифте кхьиз хъсан чирна кӀанда, кӀелиз чирна кӀанда. Ахпа ктаб кӀелиз тийижир, хъсан кхьиз тийижир аял садани шиир кхьиз жедай туш, жедай туш. Вот за умуд ийизва, инал кӀелай чаз шиир гзаф бегенмиш хьана аялдин. Гьахьтин аялар мад жагъида, куь школада ахьтин еке мярекатар авайди, вад йикъара тухвай Соня Чутинцидин, чухсагъул лугьуз кӀанзава, еке таъсир авун зазни, юлдашдизни кӀвале килигзава. Ну, килигда хъсан шей хьана. ГьакӀ хьайила яргъалдини хьуй тухузвай шей, ну, вуч шей хьана хъсан. ТӀимилни хьуй кхьизвай шейэр, ну, кӀелзавайбуруз агакьна кӀанда хъсан шей. Чухсагъул куь, адан мадни. Сона Керимовна, квез аял вахтунда гьи шаирдин шиирар бегенмиш тир? Четин суал. Азиз тир аялар, чахъ бажарагълу шаирар гзаф ава. Гьабуру гьар жуьре кхьизва, гьардаз вичин къайдадал кхьида. Ну, заз виридалайни бегенмиш, исятдани гьакӀ я, Етим Эминан шиирар бегенмиш я. Адан 11 слогдал, яни 11 сесинал кхьенвай шиирар, абурухъ чӀехи мана ава, дерин мана ава абурухъ. Заз гьа шиирар бегенмиш я. Гьадалай пример къачуна, захъни са хейлин, гьа 11 слогдал кхьенвай шиирар захъни ава. Мукьвара за квез ани зи тарсуна акуна жеди, ван хьана жеди, Етим Эминаз кхьенвай «Шедашни» лугьудай шиир, Етим Эминаз зани бахшнава. Сажидин муаллим, куьне аялар патал гзаф шиирар кхьенва, амма чи районда авай гъвечӀи шаиррин шиирар кӀватӀун, абурун кӀватӀал акъудун куь фикирдиз гьикӀ атана? Зун 14 йис авай аял яз, зи сифтегьан шиир акъатна Кьасумхуьруьн «Колхоз пайдах» газетдиз, Аллахвердиев Жалал, рагьмет хьуй вичиз. Гьада къачуна кӀелна. Яда лагьана, агъсакъалрихъ дяве чӀугур Сулейман кхьена. Яда лагьана, агъсакъалар вучиз душманар? Ваъ, я чан хва, абур лагьана чуру рехибур я. Им туькӀуьрна хкваш. Заз гьикӀ хьана хьи, им багьна авурди хьиз, инал туькӀуьрар жедачни, валай алакьдани. Девлетлуйрихъ дяве чӀугур Сулейман кхьена. Шиир акъатна, газетда заз зи 14 йисан аял яз шиир акурла, зи дабанар япарвай хтана. И кӀвалах зи рикӀел атана, и кӀвалах зи рикӀел атана, за лазам бес и школада авай аял яз, заз икьван шад хьайила, и аялриз шад жедачни. За Нажмудин муаллимдихъ галазни меслятна, гьа патани, и патани ша чна аялрин шиирар кӀватӀин. Гьелбетда, гьа шиирар чна кӀватӀай 80 аялдин шииррик диде-бубайри куьмек гайибурни ава, муаллимри куьмек гайибурни ава. Им чуьнуьхай кӀвалах туш. ЯтӀани Нажмудин муаллимдини зани гъил элкъуьрна, редактировать авуна, за зи кӀвале принтердал, зи къуватдалди аялрин шикиларни кӀватӀна, гьар са аялдин шикил тваз, кӀаникай шиир хьиз ктаб акъатна. Бес заз аватӀа газетда 14 йисан аял яз, зи шиир, Сажидин тӀвар алаз, заз икьван шад хьайила, бес аялри гьикьван шад жеда, акъатай ктабда вичин шикил, шиир аваз. 10 ктаб Куьрхуьруьн аялри къачуна, вад ктаб Нуьцуьгърин къачуна, 10 ктаб КӀварчагърин аялри къачуна, пуд ктаб, кьуд ктаб Шихидхуьруьнбуру къачуна. И Къазмайрин школадани авай тир. Заз гила тӀалабай кас хьанач, кӀан хьанайтӀа, завай генани жеда. Ну гила чна исятда гьадакай чаз кӀвалах хьанва, куьне гьар сада вичин кхьей шиир муаллимдиз къалурна, гъалатӀар туькӀуьрна. Да, куьн зи чӀалахъ кьадач, за редактировать авунвай къазелай гьар са аялдибур за набиратьна. Гьабур кӀалубдиз гъана. Ина гила къенин девирда компьютерни ава. ТуькӀуьрнавай шиир муаллимди къалурна, хкудна, гъалатӀар хкудайтӀа, гьам чал агакьрай, я муаллимдивай агакьрай, ам зал агакьдай, исятда чна са хейлинбуру чал агакьарнава. За гьабурал кӀвалах тухузва, ахпа Нажмудин муаллимдизни, Абидин муаллимдизни къалурда, гьабуру куьмек жеда куьдайда, вири кьилди са зи кӀвалах кьунал жедач, зун гила гзаф занят я, зун са кьве компьютерда алатӀа, Фейсбукда, гьана жавабар гуз, муькуь гуз, заз переводар ийизва, заз инал мукьвара квез газетра акуна, антология акъуднава аялрин, Россиядин вири шаиррин. Ну, еке тир бахт хьана, гьа антологияда акъуднавай вад шаирдин арада зунни ава. Зун, Лезгали, Гурни Пакизат вах, Арбен Къардаш ава, и Абдуселим Исмаилов ава, им еке тир ам я, заз муштулух ганва. Квез чизва за гьа кӀвалах гъиле кьунвайди, ам са райондани, са школадани авунвай кӀвалах туш, сифте за башламишнавайди и кӀвалах, гьакӀ хьайила квехъ хабар кьуна хьуй, кхьихь, чалагар. Азиз балаяр, бес чна къе чи чӀал, адетар, ктаб, журнал гадарайтӀа, чун пака куьн иесияр жеда? Чна и кӀвалахдиз фикир тагайтӀа, къвезмай несилдин мецел лезги чӀал жедач. Ша чна чӀал хуьниз кьетӀен фикир гун. ЦӀаярайни вацӀарай акъатна, чал агакьнавай чи тарих рикӀел хтайла, жув лезги я лагьана рикӀе такабурлувилин гьиссер гьатайла, акваз-акваз чӀалаз, тарихдиз, халкьдиз, чилиз кутугай мани рикӀел къвезва. шаирар. Къе чи мектебдиз атана, ихьтин рикӀел аламукьдай мярекат чи аялрихъ галаз кьиле тухвайда. Генани квез чи аялриз лугьудай вуч гафар аватӀа, буюр, лагь куьне. Ленин буба лагьайди кӀела, кӀела, буба кӀела лагьана. Хъсан тарсар чира, гьуьрмет ийиз чира, диде-бубайрин адетар рикӀелай ракъурмир, инсанвилел кьулухъ художественный литература, шиирар, рассказар кӀела, кхьихь. Гьа им чи мурад я. Квекай еке тир инсанар хьурай. Спортда гьихьтин агалкьунар квез аквазва гьуьжетариз. Куьне куь кӀелуна гьуьжетар сад-садахъ галаз. Лагьана кӀанда, адаз вад атайла, зани вад къачуна кӀанда. А пуд атайла, кьуд къачуна лагьана кӀанда, кьуд атайла, вад къачуна. ИкӀ сад-садахъ гьуьжет авур вахтунда куь кӀелуни ери хкаж жеда. Алахъа, чира, кӀела, сагърай. Азиз тир балаяр, зун къе гзаф шад хьана куьне ихьтин мярекатда иштирак авурдай. Куь шад Аллагьди авурай, я Аллагь, куь рикӀ шад хьурай, куь балайрик, куь дидейриз куь вафалу веледар хьурай, диде-бубадиз вафалу веледар хьуй, квез чан сагъ хьуй, куь бахтлу хьуй, уьмуьрар яргъи хьуй. И заз шиир туькӀуьрай баладиз гзаф заз гьакьван шад хьана, зи рикӀиз ахьтин таъсир гана хьи, куь бахтлу хьуй, чан азиз балаяр. Са шумуд сеферда къвез, алахъна, хабарар кьуна, зегьметар чӀугуна, аферин гьабуруз, аферин инал манияр, шиирар кхьей муькуь аялриз. Са кӀелай касди кӀвалахни акьулдив ийида. КӀел тавуртӀа четин я. ГьакӀ хьайила исятда чаз мумкинвилер авазва аялриз вири жуьредин шартӀар гуз, накьвал гена хъсан жеда. Жезмай кьван кӀелна кӀанда. Рахадайлани лезги чӀалал рахана кӀанда. Урус чӀал гьикӀ ятӀани чир жедайди. Сифте лезги чӀал бинедиз къачуна, гьа чӀалалай урус чӀал ахпа чирна кӀанда. Гележег хъсан хьуй куь рикӀине, и телефонар гваз жемир, абурукай на акьван еке хийир авай туш, ктабдиз мукьва хьухь. Чан аялар, квез аквазва элкъвена ихьтин гуьзел цуьквер алада. Куьнни гъвечӀи унчӀар хьтин цуьквер я. Чан алай цуьквер. Чан алай цуьквер. Куьне квез гьамиша гьуьрмет ая, дуьзвал хьухь. Диде-бубадиз тапарармир. Гьарда вичин къачур къимет къалура хъфейди. Бязибуру пят атайла дневник вериз фидайбур. А муькуь къимет къалур тийиз. Куь школада заз чизва, вирида хъсан кӀелда, квекай хъсан кӀелай духтурар, муаллимар, шаирар, гьар жуьредин пешекарар жеда. Обязательно чӀехи кӀелунар туш, халис инсан хьун гьам виридалайди. Квекай зун умудзава халис инсанар жеда. Гила чна гаф гузва чи райондин информационно-методический центрдин методист Межидова Марина Абдулловнадиз. Буюр, Марина Абдулловна. Гьуьрметлу мугьманар, муаллимар ва аялар! Заз чухсагъул лугьуз кӀанзава чи райондин яратмишзавай интеллигенциядиз, чи шаирриз, къе чи районда физвай ихьтин мярекатриз къвез ихьтин гуьруьшар кьиле тухузвай. Куьне куь эсерралди чи аялриз жуван чӀал, жуван ватан кӀан хьуниз, чӀехи-гъвечӀи кӀан хьуниз, чир хьуниз эвер гузва. Генани заз чухсагъул лугьуз кӀанзава къе и Агъа СтӀал Къазмайрин мектебдин муаллимризни ва аялриз. Ихьтин хъсан чӀехи мярекат кьиле тухуна. Квекай виридакай, азиз тир балаяр, акьуллу, жуван райондиз, жуван ватандиз, жуван диде-бубадиз вафалу аялар хьуй квекай. Квез чӀехи тир чухсагъул, сагърай куьн. Чна чи аялри квез, гьуьрметлу шаирар, гьелелиг сагърай лугьузва. Чун инанмиш я, ихьтин гуьруьшар чна мадни кьиле тухуда. Чи мектебдин аялри гьуьрметдин лишан яз квез са гъвечӀи пишкешар гьазурнава. Квез сагъвал хьурай, куьн сагърай. Къуй куь къелем мадни хци хьурай.